Las acciones de Loki y Sylvie desataron una crisis multiversal matando al que permanece, una de las variantes de Kang. Peter Parker experimentó las consecuencias de esto al enfrentarse a los villanos de otras realidades, y ahí conociendo a las dos variantes de Spider-Man que conocíamos nosotros de la película y que esto fue el principio de la era multiversal. A la misma vez, el Doctor Strange se vio envuelto en una batalla por el destino de un multiverso debido a la locura de Wanda, ya que ésta intentaba buscar a sus hijos en otra realidad alternativa o como lo quieras llamar, porque esto empieza a hacer una locura desde el momento uno. Con Steve Rogers retirado, Sam Wilson tomó por fin el escudo del Capitán América y decidió enfrentarse al legado y a la política de su nuevo papel. En su serie junto a Winter Soldier vemos cómo Sam Wilson se enfrenta a un nuevo Capitán América elegido por el gobierno, además de ver cómo Bucky va avanzando con su trauma de ser el soldado del invierno. En esta serie hay un grupo terrorista que intenta atacar el legado del Capitán América, descubrimos que hay un primer Capitán América negro, y esta serie la verdad que es regulera. Después de hecho vemos al Capitán América contra Hulk en una película que ya hablaré en otro vídeo porque estamos hablando de 2024, esto ha pasado 8 años. Mientras tanto, Wakanda lloró la pérdida del rey T'Challa, ya que el actor que hacía el personaje falleció. En esta película también se enfrentará a Namor, el Aquaman de Marvel, una película bastante guay, un poquito parecida a Avatar en sentido del mar, es verdad que cogió mala fecha para salir. Esta película es como las antiguas películas de Marvel, tiene un villano, lo derrota y ya está. Aunque al menos en esta película Namor hace las paces, no llega a morir y seguramente sea un aliado para las próximas películas. Mientras los mortales luchan por su lugar en un mundo cambiado, dioses y seres mitológicos revelan su existencia. Más Spector luchando contra su propia mente, junto a Khonshu, enfrentándose contra la orden hecha de los locos religiosos, Shang-Chi contra los dragones chinos y japoneses, y a Thor luchando contra el Olimpo de la mitología griega, viendo que hay muchísimos dioses en Marvel y que al final, en la escena postcrédito, vemos como Zeus manda a su hijo Hércules a que vaya por Thor, y entiendo que este será el enemigo de Thor en la quinta película o en alguna película que haya próximamente.